Non ke rong tongtang ada aphi non zonal amei phu non lama kangthur ikpo, lama kangthur the aphrang aphrang non ison sonia program dolang lasi. Lake Jamle Thonlali pulo lake. Lake dak misti kelang jon. Labang lake chuning ta theklonglo, ilitum pining thot lason thotsi alir champi pon iklo. KCS. Akiru pilo, itum kachinghon kekelangdun havar amei along, amei phu aphan sitame, lama pangjar. Lapen alanglitum along kacherapdun do-an kethe keding atum manpeng atum aphan sitame suri suri akiru pi pajolo, lasi non puthot lama pangjar-et pen bangso lama aphuthak ethe thini kepathan ponji aphansi itum kachinghon. Lun. O Karbi a, Pinpo habe sarlar ove a. Deuri, deuri lunse. Deuri, deuri lunse. Lunsepi, uchepi, klengdun klengsarpo a. O Karbi ningri. O kanghon nipi Karbi longri. E hamnon pidi mekri ningri. Kardom, pini kekelangdun Zonal Youth Festival mate ZKYF, ZKYF pini pen chengpon iklo. Lasi pini non rong tongdet aphi, pi yo non nelitum la along along si lason photo kenep damjo, lasi lake ilitum hako ko Lorchuti pusi thanbom, laso Lorchuti amohor iklo, dhor pini Lumsing Teron EM si la alang pini non pini la, non bang pen la non rong tongdet pen ladak nang pini thanbang. Thanbang. Lake yo, view point lo. Pining 33 angdeng kekelangdun Zonal Youth Festival. Labangso view point lo lahenlo. Langtha, non ta selam bom nangjo. Ladak pen le lang nang ilitum ho. Ko non nelitum ako angsong dolang, angsong pai dam ik na. Ladak ke kangtui nai. 100 meter bak di ho la thoi pen ke di. Di ma view point lake. Yo laso a-view point along abang ke. Pini ZKYF ke tarik 1 si jutji seta latum abang 2 3 si piji, dah ladak ke abang ke open stage lo. Kelun, lun kelun lok jibon. Komadi lason dak lun kelun lok jidi. Lunse atum jibon dak ke. Dak ke pinang na lunse abang po nanglunpo dak ke. Akejoi pen lun arjudun ik longji, lasi kadokave aphan kevangji aphan choningri lo. Kardom.